Postectli. Tlen antihuajme masehualme quitohuayaya, ne postectli motoctoya huaja ipan ne elhuicac, eltoya huextic. Quineltocayaya nepa temoyaya totiotzi ihuaya totiotzitzi. Nepa mohualsehuiyaya huan mononotzayaya quenijatza quichihuase miyac tlacualancayotl huan cocolisme. Yeca mosehuiyaya huan tlahtohuayaya tlen ya nopa. Se cualantli elqui quema ipan ne postectli miyac masehualme yohuiyaya ontlacaquiyaya. Ya teipa hualtlapohuayaya tlen totiotzi camatiyaya. Quema hualtemoyaya ipan ni postectli miyac temoyaya cuali huan sequinoque momictiyaya pampa motepexihuiyaya. Teipa totiotzi quiitac tlejoyaya huan ontlacaquiyaya miyaque masehualme ipan ni postectli huan quinomoilqui nipostequis ni tepetl. Huan quino huan mocamahui cua anteres ipan se tonati ya quipostequis. Huan quino quiconanqui quicocoyotza ya quitoji quicualoltis. Ni tototl axcana huelqui quicocoyotzqui, ya samotentlatlapatzqui huan axcana tlen huelqui quichihuilqui, pampa ni postectli quipiya miyac tetl tlen chicahuac. Sempa mosentilque ni anque totiotzi ihuaya nochi totiotzitzi, huan quino quitemoje se tlen noja chicatoc, pampa ne inijuanti tetatzitzi ayojana tequitiaya. Eltoya se totlayi itoca San Juan, ya noja telpocatl eliaya. Huan quino ya quiilque ma quipostequi ni postectli. Ya ni tlacatl eliaya huajapantic huan telpocatlacatl. Ya quitoji quena quipostequis, san se quimaquilis. Ya quitoji na nipatarajuis huan ta tinechpalehuis achi. Na nitlalis tonati pampa na ninequi nitlahuisos ca nochi inelhuayo. Ta tichichiji ni postectli, yeca nama nitlahuisos san sejo. Ax cuali ma mocahua inelhuayo. Huan quino quitoa ni San Juan quema elis noilhui huan quino ma tlaahuetzi miyac huan chicahuac ma tlatzintlayohua. Ne postectli quitoa yoltoc, ax polihui tlen hueli ma nechchihuili. Huan quino quitlalqui totiotzi hueyi mixtli huan se hueyi atl huetzico ihuaya ayohuitl. Huan quino quema quintlayohuac ca ni mixtli huan atl, chicahuac san tlatoc quitelectiquisqui huan yajqui ica ne hueyi atl. Ya ni postectli san quentzi quiquechpostectiquisqui huan achitzitzi tepetiajqui. Huelis se chicuase, quitoa quitotocatiaje. Yeca nama nesi ne postectitla quipixtoc miyac tepeme. Ax huelqui quixoleji, ya san quiquechposteji. Nama totiotzi iconehuan quipaxalohua ni tepetl ica se cuali tlahuili huan se tlacualiscayotl, se tlatzicuintli, ica se yejyectzi xochizones, pampa quitoaj ni postectli yoltoc nelía.